Pamiarsa, nyanggra pamungkahan Balai Pariwisata Bali, pamekas majeng wisatawan mancanegara. ITDC maprakanti sareng One Health Collaboration Center, OHCC Udayana, ngawentuk COVID-19 Alert Team, CAT, tetujonnyane wantah pinaka pawentukan tim anggen nambakin tur nyelehin panglimbakan COVID-19 ring genah hotel. CAT inggih punika tim utawi kelompok satuan Satgas antuk anggota sane rauh saking manajemen turmaning karyawan hotel. Ipun madue amongan tur wenang miwah tanggung jawab sane sampun terstruktur miwah terprogram anutin modul CAT sane kasusun olih OHCC Udayana. Tetujon utama pamargin puniki wantah nambakin tur nureksain panglimbakan COVID-19 ring genah hotel. Pawentukan CAT hotel ring wewidangan de Nusa Dua kadulurin antuk nglaksanayang pelatihan CAT. Ketua OHCC Udayana Dok Ni Nyoman Sri Budayanti ngwedarang, pawentukan CAT puniki wantah kabuatang antuk nglimbakang wiadin ngukuhang kawentenan Satgas COVID-19 sane sampun wenten ring hotel. CAT puniki selanturnyane pacang nureksain pamargin protokol kesehatan karyawan hotel, kantos ngaryanin rekomendasi tur nglanturin seseleh inucap. Managing Director de Nusa Dua I Gusti Ngurah Ardita maosang, de Nusa Dua sane katetapang pamrentah pinaka Green Zone Destination, setata rajeg mautsaha nincapang mitigasi COVID-19 ring wewidangan ipun, maprikanti sareng OHCC Udayana malarapan ngwentuk CAT, tur ngawit ngicen pelatihan majeng anggota CAT. Majalaran antuk pola pelatihan miwah evaluasi terprogram puniki, CAT kadadosang pinaka pamargin pinih anyar tur kapertama ring Indonesia, sajeroning nyokong utsaha pamrentah antuk nees panglalah COVID-19 pamekas ring wewidangan hotel. Program CAT taler nyiagayang panduan saha tata laksana nambakin COVID-19 sane dangan kamargiang ring genah hotel. Pawentukan CAT taler kajangkepin makatah pangupaya mitigasi sane sampun kalaksanayang ITDC sajeroning manggih de Nusa Dua Hotel pinaka Green Zone utawi kawasan bebas COVID-19, antuk nabdabin pamungkahan malih pariwisata Bali, pamekasipun majeng wisatawan mancanegara. Asapunika taler kamargiang becik indik pamargin tata kelola berbasis protokol kesehatan sane tersertifikasi anut ring protokol CHSE majeng wisatawan miwah tenan, tur muputang program vaksinasi majeng pamikarya krama desa sane mapaiketan saha ngawigunayang aplikasi Peduli Lindungi. Sugiatnyana, Denpos, nguningayang.